ar Dda Belɛid n At Ɛlawat. Dda Belɛid n At Ɛlawat d l'ambassadeur n tudert, lqern uɛamayen. Neḥḍer, neḥḍer i lḥif, neḥḍer i tawant, neḥḍer i ttexsir, neḥḍer i imeṭṭi. Muqel ar dihin, muqel ar dihin, muqel ar dihin. Kullec neḥḍer-as. Lḥemdullah, imi d-yewwi kulci deg ufus-nneɣ. Lḥemdullah wa lak lḥemd. Acḥal di leɛmer-ik a Dda Belɛid? Acḥal di leɛmer-ik? Leɛmer-ik acḥal? Leḥsab, leḥsab. Aṭas. Acḥal, acḥal? Acḥal di leɛmer-ik? Zad 12 sna ɣef lqern. Ɣef lḥeqq. Ɛamayen. Ɛamayen ɣef lqern, yak? Ɛamayen ɣef lqern. Ɛamayen. 100 sna. Allah ibarek, 100 sna. Allah ibarek. D acu tettetteḍ ɛni a Dda Belɛid imi teqwiḍ akka? D acu tettetteḍ? D acu tettetteḍ? Zik. Annect-aya. Seg ubelluḍ d ugercal. Abelluḍ d ugercal. D acu nniḍen? Mi d-fkan Iṛumyen. D aya. Mi d-fkan Iṛumyen. Ɛni ma nezmer ad t-id, sɛan yergazen acḥal? Ur zmiren ara ad t-id. D ṣṣeḥ. I tura d acu tettetteḍ a Dda Belɛid? Tura d acu tettetteḍ? Tura ur tetteɣ ara yakk. Mačči annect-a, ad tseqsi Malḥa. Azul a Nna Malḥa. Azul fell-am. Azul, azul s tudert, ncallah. Ncallah. Lɛeslama, mreḥba yis-m. Ass-a ar wexxam Belɛid At Ɛlawat. Belɛid At Ɛlawat yessaweḍ lqern uɛamayen. Allah ibarek. Barek fik. I kemm, d acu-yam a Nna Malḥa? D amɣar-iw. D amɣar-im. D amɣar-iw, nekki d tameṭṭut umeqqran. Allah ibarek. Barek fik. Yezmer ad d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ ɣef Dda Belɛid, ayen akka ayen yeɛnan lmakla, ahat. Lmakla, itett tagzart, itett arfis, itett akka, ayen n uɛjal kan akka, ma d ayen n tḥanut cwiya kan, ma tefkiḍ-as-id yiwwas deg useggas, ur t-iḥemmel ara. Kan akka cwiṭaḥ dagi. Ittmiḥemmel uččiyen-agi akk n Leqbayel. Ittḥemmil ayen n Leqbayel. Iḥlulen. Ma tefkiḍ-as taɣrift ad tt-yečč, ma tefkiḍ-as tagzart ad tt-yečč, tibuftatin ad tent-yečč, berkukes ad t-yečč. Abelluḍ ad t-yečč. Tameḍluḥt, aɣrum n temtunt, wigad-agi akk ad yečč, mačči ad yečč am zik-nni akkin, ma akka cwiṭ cwiṭ. Ma d tagzart yettḥawal akka cwiṭ deg-s. Leḥwayeǧ n uɛrak, yettḥemmil-it, ma leḥwayeǧ n tḥanut, ɣas ad yečč, ma tnafeḍ-ten-id, ur yetett ara am wigad n Leqbayel. Akka. Hata. Mazal yesɛedda amulli-nni-ines neɣ l'anniversaire-is neɣ mazal? Yesɛedda. Iɛedda. Ihi tesfuglemt dagi, tɣennam-as amulli ameggaz? Nɣenna-yas, nwet-as lbarud, kullec, nxedm-as tameɣra, nnawel seksu, kullec. Allah ibarek. 3 snin ayagi nxedm-as la version. Mi lweqt-nni ad nexdem la version, ad nexdem imensi, ad nsiwel i cwiṭ ɛlabat la famille kan. Ad niwel imensi. Ad nawi ɣer l'antérance, yiwwas niwi-t lḥara taqdimt. Ilindi niwi-t lḥara taqdimt. Yebɣa dinna, niwi-t ɣer din. Niwi-t Farid ɣer din, ixdem-as la version. Ma d aseggas-agi, slilindi, nexdem-as dagi deg l'antérance. Alkan ẓriɣ kan d ass deg umulli-nni-ines tafat ncallah. Ncallah ar qabel s ɣezzi n tudert-is. Ay adra yecfa akka isefra, yessen akka isefra neɣ? Yella wayen umi iceffu, yella wayen i s-yettruḥun. Ak qqareɣ, mlaɣ-d cwiṭ usefru. Asefru-yagi, asefru, asefru, mel-asent-d win kan akka i d-iruḥen di lmexx-ik. Yiwen kan akka, yiwen ciṭuḥ kan, lmuhim. Muqel ar dihin a Dda Belɛid, tiniḍ-as-d asefru. Muqel ar dihin. Ad nṣelli ɣef Nnbi, Rasulullah lḥalim, netta i d amezwaru di ddunit. Yenna-ak ay ul-iw thedden, am kečč am medden, mačči ɣas i t-id-ḍra. Nɛellec ɣli i tudden, ula nhudden, s temẓin d rreḥma. Ma d ṣṣenɣer n lǧaden, s wakka iraden, neɣ d kura tamara. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Dda Belɛid. Ttruɣ d asekran di leɛrada. Ɛegglen merra medden s lewqam, zgan ttsaɛfan, nekk mazal-iyi deg iɣilifen. Taxatemt di lkifan, seddaw icerqen s ufus-iw i heggaɣ lekfen. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Dda Belɛid. Allah ya Laṭif, ɛafak-ikem unnan. Kfan ɛbad nnif. Ur nṣebber i lḥif, igad nesṭuqqut awal. Ma tidet yewwi-tt wasif, tekfa ddunit, ur tesɛiḍ d acu mazal. Ɣef gma-k meqqer, ur tedduɣ deg ṭṭayfa-s. Ad yili lɛib-ik yeffer. Ɛlas lexbar, lbenni-s mriwgi gafas. Muqel-d ɣer da, muqel ɣer da. Inna-t ɣer lǧennet. Ma tugi kafas. Ya. Ala, lǧennet ɣas. Lǧennet ɣas, ur tettagi wara. Ya, ma tbeɛden. Lǧennet ɣas tugi-yaɣ, nekkni ad neckenṭeḍ. Tanemmirt a Dda Wlɛid s teɣzi n tudert-ik. Ya, s temẓi i d-yeǧǧan, a temẓi i d-yeǧǧan, axref-nni wussan, teddu ur ibasan. Ara gganeɣ gar itran, la ḥettbeɣ uḍan, i tafat ad tt-nwali. Ḥḍer-d webrid n ṣṣafar, a win ɛzizen i ferṣay. Ad ruḥeɣ ur d-ttuɣaleɣ, ǧǧiɣ wi ɛzizen fell-i. S nnur-ik a Muḥemmed, ddu yid-i wansi-yi. Am yeɛfu Rebbi a Nna Ṭawes, am yeɛfu Rebbi. Ncallah. Ayen ura la jerden, d lkaɣeḍ ɣef ccfan n ccamer d lxir yura. Ncab ɣlin ifadden, uglan akk hudden, ṣṣber d walḥala. Ma nufi. Ma nufa. Xemmem. Nenna-yas teɣzi n leɛmer, nenna-yas. Yiwen neɣ sin, neɣ 10. Anga s-qqar akken aql-i di Lpari di ṣṣfa. Aql-i di ṣṣfa n Lpari. Winna mačči i d-yewwin. Anida, i? Ruḥen-d yiwen. Ya. Lmuhim, lmuhim tenniḍ-t. Aha, ziɣ anida. Lmuhim tenniḍ-t. Ma tenniḍ-t, ini-t-id. Lwilaya n Bgayet, imi lɛinṣer d Aḥemdun. Akka. Meɛni, ini-t-id. Lḥemdulillah, kečč tɛawdeḍ-t. Ttawin-iyi. Gan-iyi ssnen akken dagi. Ttawin-iyi di Fransa n tejmaɛt, akka di ttexsir. Ya. Ad tqeṣṣireḍ. Lḥaǧa. Ini-as ad t-id-yawi ziɣ usefru-agi. Ma d-yemmekti-t-id. Ḥaǧa ma yemmekti-t-id. Ma temmektiḍ-t-id, ɣas ini-t-id. Ma temmektiḍ-t-id tura, ɣas ini-t-id. Ad t-awin. Ad t-awin ad d-ɛeddi deg tilifizyu. Ihi tura ad nseqsi Dda Belɛid ɣef tudert gar zik akked tura. A Dda Belɛid! Ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ. A Dda Belɛid, xir tamɛict n wedrar neɣ tagi n dagi? Amek axir, n wedrar neɣ dagi? Tura, ma teẓriḍ deg udrar, ɛaliya. Ma teqqimeḍ deg asir, d abaḥ yid-k. D tidet, akka, anda yella bnadem, d tidet, d tidet. Ata arraw n warraw-ik dagi, a Dda Belɛid. Arraw n warraw-ik atni dagi, yak. Ata tḥeḍreḍ akk i warraw n warraw-ik. Lḥemdulillah, wa lak lḥemd. Lḥemdulillah. Ḥeqq Rebbi, Rebbi, lqaɛa. S teɣzi n tudert-ik, s teɣzi n leɛmer-ik. Akka d tidet. Ur neqqim ara. Mazal. Ur neqqim ara. Ayɣer? Neḥkum-it. D tidet, akka. Aql-aɣ ad nẓer asirem n Dda Belɛid ass-agi, imi yesɛa lqern u ɛamayen, d acu yettmenni neɣ d acu yessaram? Acu ma tettxemmimeḍ akka i wayen yelhan, acu ma tettxemmimeḍ akka i warraw? Ayɣer, ayɣer, nesɛa rebɛa duru, ad iruḥ ɣer Fransa ad yeqqim, yettekka alemmas. Akka. Ad icuḥ. Ad yečč nature, ad yexdem akka, ad yexdem akka, ad yexdem dihin, ad yexdem dihin. Asmi ǧǧin ṭṭebqa, ṭṭebqa ɣer lḥukuma, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ akken i k-yehwa, neɣ ad teččeḍ akken i k-yehwa. Ur tezmireḍ ara. Xaṭer d nitni i iḥekmen. Leḥkam n zik, ɛnan-asen i ixeddamen-nsen. Akerfi. Xedmen akerfi. Fransa. Akken tettwalim tella yid-neɣ Nna Ṭawes, ha? Mennaɣ-as teɣzi n leɛmer, mennaɣ-as leɛqel, atan yesɛa leɛqel, lḥemdullah. Yesɛa leɛqel, lḥemdullah, mačči kan ad t-id-afeɣ. Tamɛict-is iɛac-itt deg udrar, iɛac-itt s uyefk, iɛac-itt s lxeḍra n lexla, tudert lɛali i iɛac, arraw-is atan s teɣzi n leɛmer aṭas yid-sen, tameṭṭut-is ɣas temmut tmeṭṭut-is atan zeddig wenneɛ, ad iḥrez Ṛebbi tigan-is iqeddcen, ad tent-imelḥ Ṛebbi, ad cebbḥent, ad tent-icebbeḥ Ṛebbi, netta mennaɣ-as teɣzi n leɛmer, leɛqel lɛali, teɣzi n leɛmer, ncallah. I kemm a Nna Malḥa, d acu ara d-tiniḍ? D acu ara d-iniɣ, atan d tislit-is yiwi-yi-d, xeddmeɣ-as ayen melzumen fell-i, d aya ara d-iniɣ. Nessaram-as teɣzi n leɛmer. D lbaraka yelha d yili. Lbaraka ad ɣ-tt-id-yeǧǧ, ncallah. Ncallah. Ad tt-awin akk lmumnin. Ah, muqel ar dihin, mačči ar ɣur-i. Muqel ar dagi, dɛu-yaɣ cwiṭ s lxir, ah. Dɛu, ǧǧet deg wass ɣer Rebbi. Ncallah. Rebbi yeqbel. S ṣṣeḥḥa-nneɣ, s nnif-nneɣ, ncallah, s lxedma-nneɣ, s tutlayt-nneɣ, s tzuzuɣa-nneɣ. Ah, akka. D acu ara, lḥemdullah. Lḥemdullah. Mačči dagi kan ara xqimeɣ. D tidet. Am sɛedda, am sɛeddi, sɛedda zzhu, nezha mejri. Akka. Ɛedda di sin. Ddunit ur ur tt-id-ɛebdin-ta. Akka, d tidet, tuberkan d umellal, yetticbiḥ tudert. Tura wakahan Rebbi ɛzizen. S leɛnaya Rebbi. Ah, ncallah, ad nṣer s liser. Dɛu-yasent i sslatin-agi i k-irefden akka. Dɛu-yasent s lxir i sslatin-agi i k-irefden akka. Dɛu s lxir i sslatin. Keččina akk lmumnin. Sslatin-is arraw-is. Ncallah. Ncallah. Ncallah, ad teddun ad rnun deg lxir. Mačči deg ccer. Ncallah. Nekkni akkenni. Ula d nekkni akka. Maca, lxir kan. Lḥemdullah, ha. Yeɛni walaw win iɛettben ad iɣellet. Lḥemdullah, Ṛebbi. Lḥemdullah, walaw fi lḥal. Nekkni, ad Ṛebbi nečča akal. Ncallah. Ma xir. Tanemmirt, tanemmirt i wid yeqqimen yid-neɣ. Mi tura cukkeɣ ad d-tiniḍ ad iniɣ asefru, ruḥ. Ruḥ a Nna Ṭawes. Nniɣ-as, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekker. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekker. Ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yenna-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣwab ɣef Nnbi Ṭaher d-yewwin axbar-agi t-id-yumer weḥnin. A Ṛebbi fteḥ-aɣ lbaṣar, ad yeḥlu lxaṭer d winna d lmuhim. Ay aḥnin ay ajebbar, qil-aɣ ma neɛter ǧeɛleḍ-aɣ si ṣṣaliḥin. Am yeɛfu Ṛebbi a Nna Ṭawes. D acu yecban timlilit d yemɣaren-agi n lbaraka. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur nebɣi ara ad nesneɛtab ugar Dda Belɛid At Ɛlawat imi iɛedda lqern neɣ 100 n yiseggasen akked ɛamayen. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ armi d tura di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nniɣ-d nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.